olen rõõmus. Keegi koputab jõehobu Roosi uksele. Roosi teeb ukse lahti. Ukse taga seisab tema sõber Kati, käpp selja taga. Tere, Kati, ütleb Roosi. Tere, Roosi, mul on sulle üllatus, ütleb Kati. Kati võtab käpa selja tagant välja ja ulatab Roosile hästi ilusa roosa lille. See on roos. Kui ma seda nägin, teadsin kohe, et tahan selle sulle kinkida, ütleb Kati. Aitäh, Kati, tänab Roosi ja nuusutab õit. See lõhnab nii hästi. Roosi paneb roosi vaasi. Iga kord, kui ta õit vaatab, teeb ta südame väikese rõõmsa jonksu. Õhtul uinub Roosi naeratus näol. Järgmisel hommikul otsustab Roosi, et tema tahab ka Katile rõõmu valmistada. Aga kuidas? Roosi mõtleb tükk aega ja lõpuks otsustab ta valmistada Katile tema lemmiksööki. Roosi helistab Katile ja ütleb, palun tule õhtul kell 6 minu juurde. Roosi veedab terve pärastlõuna köögis. Ta hakib ja segab. Ta rõõmustab juba ette Kati tuleku üle. Minu lemmiksöök, hüüatab Kati lauda istudes. Hakkame ruttu sööma. Roosi läheb rõõmust roosaks. Tal on nii hea meel, et söök sõbrale meeldib. Sõbrad söövad, räägivad juttu ja naeravad. Aitäh, Roosi, see oli väga maitsev, ütleb Kati, kui taldrikud on tühjad. Ta naeratab ja patsutab oma kõhukest. Kui Kati on koju läinud, peseb Roosi rõõmsalt tümisedes nõud ära. Katile rõõmu tehes läks ta ka ise rõõmsamaks.